Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Aluukkut Appiguk aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik aallakaatitsigatta KNR-ikkormiut ajugaapput, taamaalillutillu taakkua kingusinnerusukkut unammeqqinnissaminnut ingerlaqqillutik. Ullumikkulli suliffeqarfiit unammiuaarnerat nangillugu pulaartoraagut meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimminngaanneersut Oline Svane Hansen aamma Hanni Christiansen. Taakkulu pattattuat Nukannguaq Geisler. Unammisassaallu Iseriminngaanniit Frederikke Ingemann aamma Sara Maria Kreutzmann. Taakkulu pattattuat Glenn Møller. Ilissi Frederikke Sara Marialu, Iserimi sulerisuuisimit? Uanga boligrådgiveriuvunga. Tassa isertertuninngaanniit anisuunut sullitarivakka. Uanga taava aningaaserisoq. Isaasut aniasullu ingerlappakka. Aap. Meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimminngaanniit Oline Hannilu, ilissi sulerisuuisi? Meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmi sulisuuvugut. Taavalu familievejlederiuvunga, taavalu saniatigut aamma samværetitsisuullunga. Hannillimmi? Uanga aamma familievejlederiuvunga. Aappi. Unamminissassinnut piareerpisi? Ja. Aap. Aap. Taava apeqquteqartarumaarpunga. Nalorsiissutaasussap erinnap taallartaata ilaannik atuaasarlunga. Ilisarigaangassiullu siulliuniullusi nipiliortartussaavusi. Ilissimi takanna nipeqartussaappat. Iserikkormioq qanormita? Yes. Taava erinaq nalorsiissutigineqartoq aamma immikkut ataatsimik apeqqutitaqartarumaarpoq. Apeqqutillu tamarmik akissutaat eqqortut pointimik ataatsimik naleqarput. Taava immaqa apeqqummut siullermut ingerlariaannanngorpugut. Piareerpisi? Aat. Misigisat amerlaqaat kisissaanngillat. Nipaannguarlu. Maanna eqqilaarukku. Misigisat amerlaqaat kisissaanngillat, pereersimasut qaangilertut inuuniarlunga. Naluara. Nangeqqilaarsinnaavara. Piareerpusi? Qaffakaalersaraallu atoriikkavut kingumut qiviartilluta. Ilisarnangajukkaluaq. Suu. Ilisarnangajukkaluaq. Atuunneq. Qanormaa aallartippa? Misigisat amerlaqaat kisissaanngillat, pereersimasut qaangilertut inuuniarlunga. Qaffakaalersaraallu atoriikkavut kingumut qiviartilluta. Misilissuarput. Iserikkormiut, qanormigooq? Qanormaanna. Qanormaanna. Aallaqqaataa. Aa. Eqqoriarparsi. Taannaanngilaq. Taannaanngilaq. Aap. Immaqa qanillisaatigilaarlugu imatut oqarsinnaavunga. Nipilersunga taanna qiimasuuvoq. Aamma atuisua Ilulissarmiuuvoq. Taama. Atialaasa. Malia. Misigisat amerlaqaat kisissaanngillat. Pereersimasut qaangilertut inuuniarlunga. Qaffakaalersaraallu atoriikkavut kingumut qiviartilluta. Suna. Immaqa tusaraluarussi tamassi. Ija. Erinarsoqataassagaluarpoq. Qanorluunniit. Omkvæd, ja. Se. Anden vers. Immaqa kinguliaq taasinnaavara taava. Taassuminnga atuisoq. Imatut kinguliaqarpoq. Christensen. Imaattulaaruk, iteqqilaaruk. Misigisat amerlaqaat kisissaanngillat. Pereersimasut qaangilertut inuuniarlunga. Kisissaanngillat. Aamma qanormaa. Qanormita. Qaangittut. Qatanngutaamma. Tammaqqippoq aamma. Kisissaanngillat. Taama taqarpoq ilaa. Ja. Atia taaginnissaaq. Aallartinnera taassavara. Siulliuni una unitsippisiuk toorsinersi. Aap. Taava. Sialuit. Meeqqanut ilaqutariinnut sullissimminngaanniit. Ilumut taannaavoq. Aana taallartaa. En, to, tre, sialuit. Kuusaarneri isigalugit. Eqqarsalersitsisut atorikkani simasuni. Qaffakaalersaarallu atorikkagut. Kingumut qiviartilluta. Misigisat amerlaqaat kisissaanngillat. Pereersimasut qaangilertut inuuniarlunga. Qaffakaalersaarallu atorikkagut. Kingumut qiviartilluta. Sialuit. Kuusaarneri akuttoriartua. Sitsisut. Tamalaasuni angariartua. Kingumut inuuneq piiarerlugu. Siumullu inuuneq ateqereerpara. Sialuit, sialuit, sialuit. Kuusaarneri isigalugit. Eqqarsalersitsisut atorikkani pereersimasuni. Qaffakaalersaarallu atorikkagut. Kingumut qiviartilluta. Torrak. Meeqqanut ilaqutariinnut sullissivimmiut. Ataatsimi pointinnappusi. Pointi siulleq. Aana. Taava apeqqutitaa. Uani aamma siulliuniussinnaavusi. Nukaaraq aamma Gert Christensen Katuami nalliuttorsiorlutik imaluunniit ukiunik angusaminnik nalliuttorsiorlutik nipilersorput 2018-imi. Ukiut qassinngorpaat? 15. Aalajangiuppisiuk? Aa, ja. Eqqunngilaq. Nipilersortartutummita ukiut qassit nalliuttorsiorpat? 20. Eqqorpoq. Ii. Sorikkormi aamma pointinnapput. 1-1. Taava apeqqutip tullia. Aat. Ma. Taallartaalu ima ilaqarpoq. Qaangerumaarpatit ullut ilaanni tamakku. Unissanak. Meeqqani ilaqutariinnermullu sullissivimmiut. Qaamaneq. Aa. Aa. Ila. Johannes. Suu. Aa. Qanoq aallartippa? Ila. Qanormaa taalla. Eqqorlugulu. Singanik, aa? En, to, tre, fire. Aqqut ingerlavigaarput ammassisuusoq. Toqqissinermillu aamma tikkussisuusoq. Ingerlavitaaraluarpat paasitereerpaat. Aqqummi qaamaneqartoq ingerlaannaraanni. Atortarumaakkatit aqqutit ullut ilaanni. Sakkortusinnaammata oqarfigilakkit. Taamaammat upperinissat pingaaruteqarpoq. Nikallujuinnissat aamma qamuuna ilukkut. Qaangerumaarpatit ullut ilaanni tamakku. Unissanak qaamaneq ingamalittuarukku. Aqqut ingerlavigaarput ammassisuusoq. Toqqissinermillu aamma tikkussisuusoq. Ingerlavitaaraluarpat paasitereerpaat. Aqqummi qaamaneqartoq ingerlaannaraanni. La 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 la. Ullut ilaanni. Sakkortusinnaammata atorfigillu. Makkerit aqqutit ullut ilaanni. Sakkortusinnaammata. Ja. Meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmiut pointinnaqqippusi. 2-1. Yes. Taava apeqqutitaa aajuna. Toorseriaannaavisi tamassi? Tamaat. Taalliortua erinniortualu Johannes Berthelsen Ulluinnarni sulerisuuvoq? Sanasoq. Ja. 2-2. Nalingingaarassi ilissi. Aap, taava apeqqutit tullianut ingerlaqqeriarnanngorpugut. Taallartaa imatut ilaqarpoq. Eqqaallugillu ullut taakku qasunarsimaqaat, maqaasinerullu pissaanera nukittoqaaq. Us. 18. 18. Ja. Eqqaallugillu ullut taakku qasunarsimaqaat, maqaasinerullu pissaanera nukittoqaaq. Nangiuk? Nanginnera imaappoq. Maannakkulli qanoq inuuneqarpugut, soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Aap. Qanormaa? Taallartaa eqqorpat. Aap. Qiimarpalunneq. Yes. Taarsiorulooru. Nå. Eqqaagagakku aallalerama. Qanoq innersugut. Taakku erinarsoqqammat. Qanoq innersugut. Eqqaagagakku aallalerama qanoq innersugut. Misigisagut. Nalliunngaarluta qaanginiarsimanerput. Nukittuniarnerpullu siunissamut neriuuteqarluta. Eqqaallugillu ullut taakku qasunarsimaqaat. Qaasinerup. Inuuneqarpugut. Soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Maannakkulli qanoq inuuneqarpugut. Soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Ja, aamma eqqoqqillugu. Nalunaq. 3-2. Apeqqutitaa aajuna. Taalliortua erinniortualu Kali Mathiassen. Qanoq angissuseqarpa? Meeqqani ilaqutariinnullu sullissivigmiut. Qanoq illit qanoq angitigivit? Kisitsimmik tamassi taasiumaarpusi. Angissusaanullu qaninnerpaaq pointinnakkumaarpoq. Kameqarluni kameqarninilinni. 1,87. Qanoq angitigivit? 1,85. Ila. 1,85. Ilissi eqqoriarparsi. 1 meter 85 centimeter. Ilissimi? 86. 1 meter 86. 1 meter 86. Eqqortorlu tassaavoq 1 meter 88 centimeter. Ja. Tassa ilissi pointinnappusi iserikkormiut. Tassa 3-3. Erinarsortoriinnassaq. Sunnaratu eqquiarput. Eqquamikku. Qaninnerpaamik eqqoriaangamik. Kisitsisit qaninnerpaamik taakku pointinnapput. Aap. Nuannarivippaa Paali takku. Massakkut ataatsimoorluta maani isersimasut erinarsoqatigiittussanngorpugut. Glenni, unnuk manna suna tussamaarparput? Artorsaateqaruit. Yes, appiinnassuiuk. Guitar tigussiviuk? Aap, ilaana. Kukkilaaserniarpit? Suu, kukkeqannginnama. Suleqateqaruit. Uunga Puumut ikigit. Taava uniassavakkit. Kuummullu ingillutit. Inukkut maani takugaangama. Illit eqqaasarpagit. Nuannarineqartarama. Uffa qinngaralunga. Uunga Puumut ikigit. Taava uniassavakkit. Kuummullu ingillutit. Inukkut maani takugaangama. Illit eqqaasarpagit. Nuannarineqartarama. Uffa qinngaralunga. Yes. Uian. Taava apeqqumut tullinnguuttumut ingerlaqqeriaannanngorpugut. Piareeqqavisi? Ja. Puigorsinnaajunnaarlutit samunga isikkivik taarsisoq. Meeqqanut ilaqutariinnut sullissivimmiut. Marina tungaa. Aap, aap. Avungaannaq. Aap. Isigaanga. Aap. Eqqorlugulu. Avungaannaq isigaanga ipilerfigalutit. Inuuneq ataaseq pigisarput eqqarsaatigalugu. Sinnattortutut inuuvunga kajumissuseqarnanga tamanut. Puigorsinnaajunnaarlugu samunga isikkivik taarsisoq. La, la, la. Uummatinniit ippigaara eriniffigisara. Inuuneq ataaseq pigisarput eqqarsaatigalugu. Takorluinnarnersaperpara kajumissuseqarnanga tamanut. Puigorsinnaajunnaarlutit samunga isikkivik taarsisoq. Meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmiut pointinnaqqipput. Tassalu 4-3. Apeqqutitaalu imaappoq. Avungaannaq kia taalliarivaa? Meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmiut. Qanormita akissutissaqarpat? Mads Grønvold. Eqqunngilaq. Soo. Miserikkormiut. Hans Lange. Aalajangiupparsi. Eqqunngilaq. Aa. Qanormita Iserikkormiut? Martin Løvstrøm. Eqqunngilaq. Hetaaq. Ilissi naggataamik eqqoriaassuusi. Eqqunngikkussiuk, tassa akissutaat taajumaarpara. Kamma immiusseqataanikuuppat. Nuunuakkut. Maa nuunuaat, aa. Maa nuunuaat. Qanormaa atileqarpa? Nuunuaat. Jakob Madsen. Aa. Madsen. Aa, Jakob. Eqquiarparsi. Aa. Jakob Madsen. Eqqunngilaq. Aa. Taalliortua tassaavoq Gudmand Filemonsen. Aa. Iniorui. Susersuaq. Taava apeqqutip tullianut ingerlaqqeriarnanngorpugut. Taallartaalima ilaqarpoq. Kisimiissoralutit inuusorigavit. Meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmiut. Atat. En, to, tre, fire. Isigisimavunga inorusullunga, nunarsuaq manna najorusullugu. Misigisimavunga inorusullunga, nunarsuaq manna najorusullugu, hey. Eqqissinarpoq manna najugaq. Toqqissisimanarluni. Eqqissinarpoq manna najugaq. Toqqissisimanarluni. Nunarsuaq manna najugarput. Eqqissitinniarsiuk. Tamattaana pigerusukkipput. Eqqarsaatitimmigooq misigilerlugit, qaratsavit naqqalanisoralugu, kisimiissoralutit inuusorigavit, inuiaat allat soqutiginagit, hey. Sakkussanillu taava pivusi. Unammiualerlusi. Nunarsuaq manna inuuffipput. Navianarsitillugu. Nami kinguaassatsinni. Attartugarinnaratsigu. Paarisariaqarparput. Eqqorpoq. Pointinnaqqippusi. Olinakkut Hannilu. Tooraluaratsigu. To, fire, fem. En, to, tre. Fem, tre. Apeqqutitaalu imaappoq. Taalliortua erinniortualu Hans Jukku Noasen. Nangeqattaartuliami sumi peqataaqqammerpa? Iserit. Tyndis. Eqqorpoq. 5-4. Erinarsoriaritsi. Apeqqutip tullia tikeriarutsigu. Taallartaa imak ilaqarpoq. Tigulaaruk una naasoq. Meeqqanut ilaqutariinnut sullissivikkormiut siulliorpallapput. Naa, taanna naasoritaraluarigaanni. Soorlu nalorpasikka. Yes. Taannaanngilaq. Atorunnaarsippisi? Una naasorigaluarigaanni. Tigulaaruk. Taanna. Tigulaaruk una naasoq. Atorunnaarsippisiuk taorsinersi? Aat, tigulaaruk una naasoq. Kilinnut. Tigulaaruk una naasoq. Iserikkormiut. Siila qaammareerpoq. Siila. Siila. Tigulaaruk una. Eqqorparsiana taallartaa. Siila qaammareerpoq. Erinarsoqataarusukkusi. Siila qaammareerpoq, poq, poq, poq. Taarsiorneq tammareerpoq, poq, poq, poq. Kisima pisuullunga ilinnukarpunga. Inuuneq qummut aallareerpoq, poq, poq, poq. Maqaasinermi naammareerpoq, poq, poq, poq. Takoqqilerlutimmi pilluaminaartoqaqigami. Tassami uummatiga ilinngutikkuarami. Aammami uummatiga ilinnut pilluarami. Tigulaaruk una naasoq, soq, soq, soq. Uummatit matunivaatit, oo, oo. Asanninnermimmi tunerussuppagit. Inuuneq tassa taama ippoq, poq, poq, poq. Tamatsinnut tunissutaasoq, soq, soq, soq. Uummateerput immerlugu. Tassami uummatiga ilinngutikkuarami. Tap, tiru, tiru, tap, tap, tap. Aammami uummatiga ilinnut pilluarami. Siila qanormaa. Poq, poq, poq. Taarsiorneq tammareerpoq, poq, poq, poq. Kisima pisuullunga ilinnukarpunga. Inuuneq qummut aallareerpoq, poq, poq, poq. Maqaasinermi naammareerpoq, poq, poq. Takoqqilerlutimmi pilluaminaartoqaqigami. Tassami uummatiga ilinngutikkuarami. Tap, tiru, tiru, tap, tap, tap. Aammami uummatiga ilinnut pilluarami. Eqqorlugu. Juhu. Iserikkormiut saminnapput. Taamaalillutik unammisut naligiilerput. Pissanganaq. Taalliortua John G. Sandgreen ukioq suna Koodap erinniortumut taalliortumullu nersornaasiuttagaanik pissarsiva? Ilissi? 2011. Ja. Tassa ukiut qulinngortorsiorpaa massakkut. Taava aappaannguaniusimassaaq. Ila. Aalajangiupparsi. Eqqorpoq 2011-imi pissarsiarima. Okay. Angalaassamaartorujuugami inuttaa ukioq manna. Aap. Ja. Yes. Erinnup kingulliup saannginnerani immaqa peqqaalaarussi Iserikkormiut ilissi ulluinnarni sulinissinni ulluinnassi qanoq isikkoqarpat? Isikkuugatta tassami. Isertertut isertereeraangamik uku suliai ataqatigiissaartumik ingerlattarpagut. Allaffimmiuuvusi taava taamatut? Suu. Illit aamma taamatut? Suu. Okay. Tassa iserternerminngaanniit soorlu inissarsiortuninngaanniit aallartittarput taama. Isertertunut najugaqarfiup nalaani taavalu inissiamik qimatsisunut. Tassa taakku suliarisarpagut ulluinnarni. Iserimi taava suleqatigeqassiuk pajarpisi? Massakkut 20 sinnilaarpagut. Tamatuma missaaniippugut, ja. Aappi. Taava meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmiut saariarutsigit. Uulina, illit ulluinnarni sulinit qanoq isikkoqartarpa? Tassa nalinginnaasumik arfineq-pingaasunissaq tungaanut ingerlasarpugut. Assigiinngitsorpassuupput ingerlattakkagut, suliarisartakkagut, ilaqutariit ingerlatsivimminngaanniit innersuunneqarsimasut, meeqqat avataanut inissinneqarnikkut najortigiittarneri, taavalu tassami, tamanut ammasumik oqaloqatiginninnerit ingerlasarput. Sorpassuit ingerlattarput, suliarisarpagut. Suleqatigiit arlaliuvugut, afdelingi ilanngukkaanni immaqa 30 tungaanut sulisuuvugut. Sermersuat, Kommuneqarfik Sermersuup ataani sulivusi ila. Suu. Aappi. Assigiimmik suliaqartuuisi? Una assigiinngequtigiinnarpara Uulina najortigiissitsisartuugami aamma. Taava uanga ilaqutariinnik siunnersortitut. Uulina aamma taamaappoq. Taanna samværeertitsisarnani taanna allaassutigiinnarpoq. Nalunngilarsi Kommuneqarfik Sermersooq qassit missaanni tamaasa atikkaanni? Qassit missaanni suliaqarpa? Sumi frokosterqattaq qassiusarpugut. Ila, inuppassuit 500 immaqa missaanniittarunarpoq soorlu ila. Nuummi, taammi ila. Nuummi, ja. Sermersuup sinnereqqaarsaatigatsigu, sulisorpassuusimassapput. 600. Ja. Nå, unammisut atagu 2, 4, 6, 2, 4, 5. Naligiingaatsiarpusi. Suli marlunnik apeqqutissaqarpunga, angummassinnaavusi imaluunniit ajugaasinnaavusi. Tassa periarfissarpassuaqarpoq. Nå, apeqqut kingulleq. Piareeqqavisi? Taallartaalu imannak ilaqarpoq. Ukiullaraangavit. Iserikkormiut. Qanormaa. Ukiullaraangavit. Taallartaalu eqqorlugu. Nalorianngorlutit. Aallaqataani. Silarsuaq Aliana. Imarsuaq Sikorasaq. Seqernup qinngorsimavai. Tarranit titerlugit. Alianaannersaavutit, kusanarnersallutit, allanik nallerneqarsinnaanatik, Kalaallit Nunarput. Ukiulla- Isikkaluaqisoq. Isikkaluaqisoq. Kialaartuarputit. Alianaannersaavutit, kusanarnersallutit, allanik nallerneqarsinnaanatit, Kalaallit Nunarput. Eqqorlugulu. Iserikkormiunut pointi ataaseq. Tassa naligiileqqavusi. Apeqqullu ataasiinnanngorpoq. Qanoq oqaluttoq. Tassa. Kikkummita ajugaallassappat. Aat. Taalliortua erinniortualu Herluf Møller Eerilu. Ukioq suna inunngorpa? Meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivikkormiut, aamma Iserikkormiut tamassi eqqoriajumaarpusi. Taakku eqqortumullu qaninnerpaamik akissuteqartoq pointinnakkumaarpoq. Apeqqullu imaappoq: Taalliortua erinniortualu Herluf Møller Eerilu. Ukioq suna inunngorpa? 61-ernasaava? Aamma toqqaaneruva? 61-aat. Hva? 59. Immaqami. Aa. Assut. Assut. Aalajangiussaqarpisi ilissi? 60. Ila. Assut. 1960-eqqaria. Ja. Ilissimi. Ja. Aat. Aap. Meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivikkormiut, qanormita? 1960. 1960. Iserikkormiummita qanoq eqqoriaassappat? 1958. 58. Akissullu eqqortoq tassaavoq 1960. Meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivikkormiut ajugaapput. Pilluaritsi. Ilissimita ajugaanissassinni erinarsoq suna toqqarnikuuisiuk? Toqqarnikuuarput naasoq. Naasoq. Saa atuseq. Atutaa. Aap. Unnummullu ajorsartut Iserikkormiut maanga majuaqqulaaraluarpakka. Peqataanissinnut qujassutitut pokalimik tunilaassuatsigit. Qujanarlu peqataagassi. Uagut qujanaq. Illit aamma una pissat. Qujanarujussuaq. Taamaalillutik meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivikkormiut ingerlaqqittussanngorput. Appiguk naanialerpoq, tallimanngorpat kikkut unammissinersut takuneqarsinnaajumaarpoq. Massakkullu ajugaasut meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivikkormiut appissapput. Takanna. Aat. Yes. Yes. Unnulaami qatsungartoq, sumi nipaaqanngivissoq, tungujorluni qilassuaq. Ullorissat qammarissut, pavani kitsitertut, kisima pisuttuarpunga. Nunatimmut saffigaara, nukinnik aallerfigaara, tunisarmagu inuunera. Qoopanna isigaara, tikkalumi naasoraara, kusagalu takusaara. Naasoq una sorlanittoq, aasamut sikkerumaarami. Nuna manna ungaanartoq, sorlaqarfigaa soraarnani. Yeah, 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 yeah. Naja sakkumitsimartut, sikutamitissukartut, qarlulaarnera tusaavara. Qamma pinganuilerpoq, qaqanit alakkalerpoq, immamullu tarranilluni. Naasoq una sorlanittoq, aasamut sikkerumaarami. Sorlaqarfiga soraarnani. Yeah, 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 yeah. Unnuk taama misigaara, qamunga toqqortaraara, puiunngisaannassavara. Kuppalaamik tunivaanga, ilami imerterpaanga, erligalugu pigivara. Naasoruna sorlanittoq, aasamut sikkerumaarami. Nuna manna unganartoq, sorlaqarfiga soraarnani. Yeah, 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 yeah. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.